Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kita buka majlis dengan Fatihah. Auzubillahi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa mawalah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Wa nashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidna 'ilman warzuqna rahman. Alhamdulillah. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, pertamanya marilah sama-sama kita memanjatkan setinggi-tinggi rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Syukur yang tidak terhingga kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala di atas segala nikmat-nikmat yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita. Salawat dan salam atas junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, junjungan besar kita, ikutan kita, idola kita. Dan insya-Allah tuan-tuan dan dirahmati Allah, pada malam ini seperti biasa kita bersama-sama dalam kajian ataupun kelas tadabbur Al-Quran. Dan pada malam ini kita akan masuk surah yang baru, surah Nuh. Suratun Nuh, surah Nuh. Jadi mudah-mudahan kehadiran kita dalam majlis Al-Quran ini Allah Subhanahu wa taala berikan keutamaan, kelebihan dan ganjaran kepada kita semua. Dan mudah-mudahan kita termasuk dalam golongan yang Rasul sallallahu alaihi wasallam sebut, khairukum man ta'allama al-Quran wa 'allamahu. Sebaik-baik kalian adalah orang yang belajar Al-Quran dan mengajarkannya. InsyaAllah. Okey tuan-tuan, kita pergi ke surah Nuh. Boleh buka surah Nuh. Surah Nuh juzuk ke-29. Di dalam juzuk ke-29 surah Nuh. Boleh buka surah Nuh. Kita baca terlebih dahulu, baca bersama-sama. InsyaAllah kita baca ayat pertama sampai ayat yang keempat. Ayat 1 hingga ayat yang keempat, insyaAllah. Boleh buka Quran ayat 1 hingga ayat keempat surah Nuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم قال يا قوم إني لكم نذير مبين أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون. Sadaqallahu azim. Jadi surah Nuh, surah ini dinamakan dengan Suratun Nuh disebabkan dengan kisah. Surah ini mengisahkan tentang kisah Nabi Nuh alaihi salam. Kisah Nabi Nuh alaihi salam dengan kaumnya semenjak mulanya dakwah
sehingga terjadinya bencana banjir, sebagaimana disebut di dalam permulaan surah inna arsalna nuhan. Jadi dalam surah Nuh ini, dalam surah Nuh ini khusus Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang kisah Nabi Nuh alaihi salam. Kisah Nabi Nuh alaihi salam sahaja, tidak ada kisah nabi yang lain. Setengah Quran dalam surah-surah yang lain, kadang Allah Subhanahu wa taala ceritakan beberapa nabi dalam satu surah. Contohnya surah Al-A'raf, suratul Anbiya, surah Hud. Dalam surah-surah ini Allah kisahkan beberapa nabi dalam satu surah. Tapi dalam surah Nuh Allah Subhanahu wa taala ceritakan khusus cerita Nabi Nuh alaihi salam dalam surah Nuh. Sama seperti kisah Yusuf, surah Yusuf. Allah Subhanahu wa taala ceritakan tentang Nabi Yusuf sahaja. Jadi surah Nuh namanya surah Nuh kerana diambil daripada nama Nabi Nuh alaihi salam. Okey, persesuaian surah ini dengan surah sebelumnya. Ada dua alasan hubungan surah ini dengan surah sebelumnya. Surah yang sebelumnya yang kita tadabbur bersama surah apa? Surah Al-Ma'arij. Yang mana dalam surah Al-Ma'arij yang lalu, kalau masih ingat, Allah Subhanahu wa taala ada memberi ancaman kepada orang-orang kafir. Apa ancamannya? Allah Subhanahu wa taala akan menggantikan kamu, Allah mampu menggantikan kamu dengan kaum yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi ancaman ini ada kemiripan, persamaan dalam surah Nuh, yang mana dalam surah Nuh Allah Subhanahu wa taala pun menggantikan kaum Nabi Nuh dengan apa maksudnya, menghancurkan kaum Nabi Nuh, menggantikan mereka dengan kaum yang lebih baik. Sama seperti ancaman yang Allah Subhanahu wa taala sebut dalam surah Al-Ma'arij. Jadi dalam surah ini akan mengisahkan tentang kisah Nabi Nuh alaihi salam. Siapa dia Nabi Nuh? Selalu kita dengar kisah Nabi Nuh. Nabi Nuh ini adalah rasul yang pertama. Rasul yang pertama. Jadi dalam agama kita ada nabi dan rasul. Ada nabi dan rasul. Kalau nabi dia mendapat risalah untuk dirinya sahaja. Kalau rasul dia mendapatkan risalah kemudian berkewajipan untuk mendakwahi kaumnya, untuk dirinya dan juga kaumnya. Dan rasul yang pertama yang Allah Subhanahu wa taala utuskan, itulah dia Nabi Nuh alaihi salam. Nabi Nuh alaihi salam. Kemudian Nabi Nuh alaihi salam juga dikenali sebagai Abul Bashar As-Sani, maksudnya datuk moyang, nenek moyang kita yang kedua setelah Nabi Adam alaihi salam. Kerana apa? Ketika Nabi Nuh alaihi salam berdakwah, kemudian terjadinya kejadian banjir besar, semua yang ada di zaman Nabi Nuh alaihi salam yang tidak beriman kan ditenggelamkan oleh Allah Subhanahu wa taala, kecuali sedikit yang bersama dengan Nabi. Yang bersama dengan Nabi kemudian akhirnya meninggal tanpa meninggalkan zuriat, kecuali zuriat daripada Nabi Nuh alaihi salam. Kemudian dari situ berkembang lagi biar sampailah Nabi Muhammad dan sampai ke kita semua. Jadi kita tu selain cucu keturunan Nabi Adam, kita juga cucu keturunan Nabi Nuh alaihi salam. Jadi paling sik kita pun ada keturunan Nabi. Aku tu keturunan Nabi. Benarkah keturunan Nabi? Benar, keturunan Nabi Nuh, keturunan Nabi Adam. Semua kita tu keturunan Nabi. Nabi Adam alaihissalam dan juga Nabi Nuh alaihissalam. Jadi kita nak ceritakan tentang siapa? Tentang datuk moyang kita tu. Ceritakan tentang kisah siapa? Kisah datuk moyang kita. Siapa dia? Nabi Nuh alaihissalam. Jadi Nabi Nuh alaihissalam yang terkenal, kita kenal kisah Nabi Nuh alaihissalam untuk berdakwah sangat panjang waktunya. Jadi Nabi Nuh alaihissalam terkenal dengan orang yang sangat penyabar, yang sangat bersungguh-sungguh dalam dakwahnya, yang sangat
besar ujian yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepadanya. Dan Nabi Nuh alaihi salam termasuk dalam rasul-rasul ulul azmi. Ada 5 orang rasul yang Allah Subhanahu wa taala gelarkan sebagai ulul azmi. Maksudnya rasul yang mendapat cubaan yang berat, cubaan yang besar, kemudian mereka dapat menghadapinya. Ada rasul-rasul ulul azmi. Nabi Nuh alaihi salam salah satu daripada rasul ulul azmi. Jadi daripada Nabi Adam alaihi salam kepada Nabi Nuh alaihi salam, ada para ulama memberi pendapat hanya ada 10 generasi. 10 generasi. Daripada Nabi Adam alaihi salam kepada Nabi Nuh ada 10 generasi. Dan kemudian menyimpulkan ketika Nabi Nuh alaihi salam, kaum Nabi Nuh alaihi salam dianggarkan hanya dalam ribuan sahaja. Dalam ribuan lah. Karena daripada Nabi Adam alaihi salam, misalnya Adam ada 10 keturunan dan sebagainya, beranak pinak sampai 10 keturunan, paling boleh paling banyak pun dalam ribuan. Jadi tafsirkan diberi dalam sirah bahawa Nabi Nuh alaihi salam kaumnya tadi diperkirakan bukan diketahui dengan jelas, diperkirakan dalam lingkungan ribuan penduduk kaum Nabi Nuh alaihi salam. Kemudian Nabi Nuh alaihi salam diceritakan dalam surah Nuh ini. Surah Nuh ini diturunkan bila surah Makkiyah. Surah diturunkan sebelum hijrah. Sebelum hijrahnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Surah yang diturunkan ketika awal dakwah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi surah Nuh diturunkan di awal dakwah Nabi Muhammad SAW adalah satu sebagai hiburan dan juga penguatan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika mana Allah Subhanahu wa taala ceritakan kisah Nabi Nuh alaihi salam. Kita tahu di awal dakwah Nabi Muhammad, baginda banyak ditentang oleh kaumnya. Baginda banyak dihina oleh kaumnya. Baginda banyak dibenci oleh kaumnya. Macam-macam ujian yang Nabi Muhammad SAW terima daripada kaumnya. Ketika itulah di awal-awal dakwah tadi Allah turunkan surah Nuh. Allah ceritakan tentang kisah perjalanan dakwah Nabi Nuh alaihi salam yang dahulu sebelum engkau wahai Muhammad. Nabi Nuh alaihi salam pun terima benda yang sama. Kaumnya menolaknya, kaumnya tidak beriman kepadanya, kaumnya mengingkarinya. Jadi surah ini bila turun kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai satu hiburan, sebagai satu penyemangat, sebagai satu penguatan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu yang pertama. Jadi surah turun kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai hiburan dan penguatan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian surah ini turun ketika di zaman awal dakwah Nabi Muhammad SAW, ketika para sahabat mendapatkan surah ini juga menjadi motivasi kepada para sahabat bahawa biarlah ketika mereka mengikut dakwah Nabi, ketika itu si ramai orang, sedikit sahaja yang beriman di awal dakwah Nabi, seperti kaum Nabi Nuh alaihi salam. Ketika para sahabat dapat surah Nuh, mereka pun dihiburkan dengan kisah perjalanan dakwah Nabi Nuh yang mana sama bagaimana dakwah Nabi Muhammad SAW. Di awalnya sedikit pengikut, kisah kaum Nabi Nuh pun sama, kaumnya sepanjang dakwah Nabi, bukan hanya di awal sampai akhir dakwah Nabi pun pengikutnya pun sedikit. Jadi para sahabat tadi maksudnya mendengar kisah Nabi Nuh semakin menguatkan mereka untuk mengikuti Nabi Muhammad SAW. Adapun yang ketiga, surah ini diturunkan menjadi pengajaran buat orang-orang kafir, orang-orang musyrikin yang tidak beriman, bahawa dahulu ada kaum yang tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, kaum Nabi Nuh alaihi salam yang tidak beriman walaupun keadaan mereka banyak dan orang beriman sedikit, tapi akhirnya mereka ditenggelamkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dibinasakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Menjadi pengajaran bagi orang musyrikin, orang kafir Quraisy yang bila mendapatkan surah Nur.
Jadi ada tiga aspek pelajaran buat Nabi, buat sahabat dan juga buat para kafir musyrikin. Okey, jadi kita pergi pada surah ini, ayat yang pertama sampai ayat yang keempat tadi, sampai ayat yang keempat. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Inna arsalna Nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum azabun alim." Sesungguhnya kami telah mengutus Nuh kepada kaumnya dengan perintah, berilah kaummu peringatan sebelum datang kepadanya azab yang pedih. Jadi kaum Nabi Nuh alaihi salam terkenal dengan kesyirikan mereka, jauh daripada Allah Subhanahu wa taala, mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala, menyembah berhala dan sebagainya. Jadi Allah Subhanahu wa taala mengutus Nabi Nuh alaihi salam di tengah kaum-kaumnya yang tengah dahsyatnya kesyirikan mereka kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah utus Nabi Nuh alaihi salam untuk berikan peringatan sebelum datang kepada mereka kepadanya azab yang pedih. Jadi Allah utuskan Nabi Nuh sebagai rasul pertama untuk memperingati kaumnya. Kemudian bagaimana seterusnya Allah Subhanahu wa taala ceritakan Nabi Nuh tadi berjumpa dengan kaumnya, apa yang Nabi Nuh sebutkan, qala ya qaumi inni lakum nazirum mubin. Kemudian Nuh berkata, wahai kaumku, sesungguhnya aku ini seorang pemberi peringatan yang menjelaskan kepada kamu, ataupun seorang pemberi peringatan yang mubin, yang nyata, yang jelas. Nabi Nuh berkata dengan kaumnya. Kita lihat bahasa Nabi Nuh, bahasa yang sangat lembut seorang nabi. Wahai kaumku, bahasa yang penuh kasih sayang. Dan ini uslub dakwah ataupun cara dakwah Nabi Nuh alaihi salam kepada kaumnya, walaupun kaumnya tadi mensyirikkan Allah, kaumnya menyeleweng dan sebagainya, tetap dipanggil dengan panggilan yang penuh kasih sayang. Wahai kaumku. Di situ seolah-olah ada keterikatan, seolah-olah ada satu hubungan di antara Nabi Nuh dengan kaumnya. Nabi Nuh panggil kaumnya, wahai kaumku, inni lakum nazirum mubin. Sesungguhnya aku ini seorang pemberi peringatan kepada kamu semua. Aku, kata Rasul, kata Nabi Nuh alaihi salam, ini aku lakum, untuk kalian, aku diutuskan untuk kalian, wahai kaumku, sebagai pemberi peringatan, untuk memberi peringatan, menjelaskan kepada kalian, kepada kamu, wahai kaumku. Apa peringatan ataupun apa dakwah yang Nabi Nuh alaihi salam sampaikan kepada kaumnya? Allah Subhanahu wa taala ceritakan kemudian ayat yang seterusnya, ani'budullaha wattaqu wa ati'un. Ani'budullaha wattaqu wa ati'un, yaitu sembahlah Allah, bertakwalah kepadanya dan taatlah kepadaku. Sembahlah Allah, kemudian bertakwalah kepadanya dan taat kepadaku. Syariat Nabi Nuh alaihi salam banyak. Syariat Nabi Nuh alaihi salam, para ulama menceritakan cuma ada satu, tentang tauhid, keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada banyak syariat Nabi Nuh. Macam kita ada solat, puasa, zakat, haji dan sebagainya. Nabi Nuh alaihi salam, kaum Nabi Nuh alaihi salam dibebankan syariat cuma satu. Apa syariatnya? Tauhid kepada Allah, iman kepada Allah, percaya kepada Allah, beriman kepadanya, mentaatinya. Tauhid kepada Allah. Jadi Nabi Nuh alaihi salam dalam dakwahnya mengajak kaumnya untuk beriman saja kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi inilah cara bagaimana seorang kalau nak dakwah kepada masyarakat yang menyeleweng, masyarakat yang rusak, masyarakat yang jauh daripada agama, diajakkannya apa? Yang pertama, kenal Allah, ani'budullah, bersembah Allah, beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala.
Jadi dakwahnya Nabi Nuh alaihi salam yang pertama sekali nak mengubah masyarakat tadi, mengubah masyarakat yang rusak tadi, yang pertama tadi dakwah tauhid, iaitu apa? Memperkenalkan Allah Subhanahu wa taala dan menjadikan Allah Subhanahu wa taala sebagai apa? Sebagai ilah, sebagai sembahan. An i'budullah, beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Inilah inti dakwah Nabi Nuh alaihi salam, memperkenalkan, menyedarkan mereka bahawa mereka ada Allah Subhanahu wa taala untuk disembah dan mereka sebagai hamba. Jadi ibadah tadi maksudnya apa? Ada konsep Tuhan, kemudian ada konsep abid, hamba. Ada hamba dan Tuhan. Bila manusia diingatkan bahawa dia sebagai hamba dan ada Tuhan yang harus dia sembah, ketika itu dia sedar akan dirinya. Maksudnya orang hamba tu dengan tuannya lah yang beri makan, tuannya lah yang beri minuman, tuannya lah yang beri pakaian, yang beri tempat tinggal, yang beri keselamatan, tuannya lah yang beri apa-apa kepada seorang hamba, pada hamba. Begitu juga Allah Subhanahu wa taala sebagai tuan dan sebagai Tuhan kepada hambanya. Allah lah yang berikan kamu kehidupan, yang berikan kamu rezeki, yang memberikan kamu semuanya. Dan bila dia fahamkan yang pertama ini, konsep tauhid tadi, beriman kepada Allah sebagai Tuhan, ketika itu perubahan itu akan berlaku. Ani'budullah, yang pertama sembahlah Allah. Bila dia kenal Allah Subhanahu wa taala, kemudian wattaqu, bertakwa, bertakwalah kepadanya, bertakwalah kepadanya. Tidak hanya kenal Allah sebagai Tuhan dan diri sebagai hamba, bertakwa, harus bertakwa kepada Allah. Takwa maksudnya apa? Takwa maksudnya melaksanakan segala perintah Allah dan meninggalkan segala larangannya. Itulah takwa. Ada seorang sahabat Abdullah bin Umar ataupun Allah alam siapa namanya, pernah ditanyakan tentang takwa. Apa maksudnya takwa? Kemudian dikatakan oleh beliau, pernahkah kamu berjalan di atas jalan yang berduri, katanya. Okey, pernah, bagaimana kamu menjalaninya? Saya angkat sing-sing seluar, angkat dengan jalan dengan berhati-hati. Kemudian dicakap begitulah takwa. Maksudnya kamu dalam menjalani kehidupan tadi, kamu akan berhati-hati dengan apa yang kamu lakukan, apa yang kamu perbuat. Semua yang kamu lakukan ada kehati-hatian, ya. Takut melanggar perintah Allah dan sentiasa menjaga apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi dakwahnya Nabi Nuh tadi yang pertama ani'budullah, kemudian wattaqu, takwa kepada Allah, kemudian apa? Wa ati'un, dan taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Allah Subhanahu wa taala sambung dalam ayat yang keempat, apa kesan daripada takwa kepada Allah, apa akibat beriman kepada Allah, takwa dan taat kepadanya. Allah Subhanahu wa taala sebut, yaghfir lakum min dzunubikum wa yuakhirkum ila ajalin musamma. Inna ajalallahi idza jaa la yuakhkhar law kuntum ta'lamun. Yaghfir lakum, kata Allah, nescaya Dia mengampunimu sebahagian dosa-dosamu dan menangguhkan kamu, memanjangkan umurmu sampai pada batas waktu yang ditentukan. Jadi untuk apa beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, untuk apa bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala? Nabi Nuh alaihi salam mengatakan, berucap pada kaumnya, Allah Subhanahu wa taala pasti akan mengampuni kamu, mengampuni sebahagian dosa-dosamu, kemudian menangguhkan ajalmu, menangguhkan ataupun memanjangkan umurmu sampai pada batas waktu yang ditentukan. Jadi dengan takwa kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah akan menutupi sebahagian dosa kalian, memaafkan kalian atas kesalahan yang muncul dari kecuaian kalian, memanjangkan umur kalian, menangguhkan kematian kalian sampai batas akhir yang mana Allah menakdirkan kalian
jika kalian beriman dan taat. Ini adalah janji Allah atas ibadah dan ketaatan dengan dua hal. Pertama, menolak bahaya-bahaya di akhirat, maksudnya mengampunkan dosa mereka. Kemudian yang kedua, memberi manfaat-manfaat dunia, iaitu menangguhkan ajal sampai batas maksimal. Maksudnya ajal bukan ajal sesuatu kaum tu. Boleh Allah Subhanahu wa taala tangguhkan sekiranya kaum tadi, sesuatu kaum dia tadi beriman. Jadi masing-masing kaum Allah ada berikan tenggang waktu, tempoh waktu, berapa tahun, berapa ratus tahun. Dan kaum yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah mampu memanjangkan umur mereka, memanjangkan tempoh kaum mereka. Kalau mereka ingkar pada Allah Subhanahu wa taala, bermaksiat pada Allah Subhanahu wa taala, Allah mampu untuk memanggil mereka ataupun menghapuskan mereka, membinasakan mereka. Maksudnya samalah. Ini sunnatullah yang Allah Subhanahu wa taala berikan mana-mana pun kaum ataupun peradaban yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah mampu memanjangkan peradaban tersebut, kaum tersebut, masyarakat tersebut. Adapun peradaban ataupun masyarakat yang songsang, masyarakat yang tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, mengingkari Allah Subhanahu wa taala, mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala, Allah mampu menghancurkan mereka, membinasakan mereka, menghapuskan mereka lebih awal. Jadi dengan iman kepada Allah Subhanahu wa taala, dengan taat kepada Allah Subhanahu wa taala, melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala, mampu menambah umur. Maksudnya memang umur dah ditetapkan, takdirnya telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi maksudnya ada batas akhir takdir Allah Subhanahu wa taala. Jika mereka beriman dan taat, ditangguhkan ajalnya sampai ke batas akhir tersebut. Sama seperti hadis yang pernah kita dengar, silaturrahim tazidu fil umur. Silaturrahim, kata Rasulullah SAW, silaturrahim dapat menambah umur, dapat memanjangkan umur. Jadi yaghfir lakum min dhunubikum wa yu'akhirukum ila ajalin musamma inna ajalallahi idza jaa la yu'akhkhar law kuntum ta'lamun. Sungguh ketetapan Allah itu apabila telah datang tidak dapat ditunda seandainya kamu mengetahui. Hal yang ditentukan oleh Allah untuk kalian jika telah datang, sementara kalian tetap dalam kekafiran, tidak boleh ditangguhkan, namun akan terjadi dengan pasti. Oleh kerana itu bergegaslah kalian untuk beriman dan taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau saja kalian tahu, kalian akan mengetahui bahawa ajal yang ditetapkan Allah jika telah datang tidak boleh ditangguhkan waktunya. Hal ini bermakna ajal adalah pasti dan tidak boleh ditangguhkan. Namun ia mempunyai keterkaitan dan hubungan dengan hal yang lain. Dalam kondisi beriman dan taat, ajal menjadi lebih panjang, kemudian kematian pasti datang. Dalam keadaan kufur dan maksiat, ajal menjadi lebih pendek, kemudian kemautan ataupun kematian datang. Dan orang yang berakal adalah orang yang bergegas untuk taat sebelum turunnya bencana. Sesungguhnya jika Allah memerintahkan jatuhnya siksa, tidak boleh ditolak ataupun dihalangi. Inna ajalallahi idza jaa la yu'akhkhar law kuntum ta'lamun. Ini bahagian pertama dalam surah Nuh. Dan Allah ceritakan tentang pengutusan Nabi Nuh alaihi salam kepada kaumnya untuk memperingati mereka tentang azab yang pedih sekiranya mereka tidak mahu beriman, sekiranya mereka masih ingkar pada Allah Subhanahu wa taala. Dan apa pengingkaran mereka, apa penyelewengan mereka, nanti Allah akan sebutkan dalam surah Nuh di ayat yang di akhir surah Nuh, bagaimana mereka penyelewengan mereka kepada Allah Subhanahu wa taala ataupun maksiat mereka kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan itu bahagian yang pertama. Dan kemudian Allah sebut apa inti dakwah Nabi Nuh. Dakwah Nabi Nuh alaihi salam intinya adalah mengajak beriman, mengajak tauhid, beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, bertakwa kepadanya dan mentaatinya. Inilah
asal usul ataupun inti utama dakwah kita, dakwah seorang nabi, mengajak kaumnya. Dan ini juga yang kita jadikan bekal kalau kita ingin berdakwah di jalan Allah. Dakwah yang benar itu adalah membawa manusia menyembah Allah Subhanahu wa taala, membawa manusia beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Kerana ada manusia, setengah manusia yang berdakwah untuk apa? Menyanjungi tokoh atau menyanjungi insan, menyanjungi manusia, membawa orang untuk menghebat atau apa? Meninggi-ninggikan makhluk Allah Subhanahu wa taala. Jadi dakwah yang baik itu, dakwah yang benar itu adalah kita mengajak mereka beriman kepada Allah, bukan beriman kepada manusia, bukan mematuhi perintah manusia, tapi mematuhi perintah Allah Subhanahu wa taala. Ini dakwah yang benar. Jangan kita dakwah dengan manusia, kita hilangkan aspek tauhid, kembalikan dia dakwah tadi kepada Allah. Maksudnya kita ajak manusia kepada kebaikan, sentiasa kita kembalikan. Ingat, kita buat kebaikan tadi kerana Allah. Ingat, kau berubah kena pasti kerana Allah Subhanahu wa taala. Jangan kau berubah kerana aku. Jangan kau buat kebaikan kerana saya, kerana aku yang ngajak, kerana aku yang suruh. Bukan. Patutnya kau beriman, kau buat kebaikan hanya kerana Allah Subhanahu wa taala. Ini dakwah yang bagus. Dakwah dia kembalikan kepada Allah Subhanahu wa taala. Tujuannya adalah Allah Subhanahu wa taala. Hati-hati kalau berdakwah, maksudnya kita kembalikan untuk kita beriman, dakwahnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Habis maksudnya. Jadi cukup bahagian yang pertama dalam surahmu, bagaimana Allah Subhanahu wa taala utuskan. Allah cerita Allah utuskan Nabi Nuh. Kemudian apa dakwah, inti dakwah Nabi Nuh alaihi salam, dakwahnya tentang apa, dan kemudian apa hasil, kesan ataupun buah setelah beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah akan beri apa? Allah akan beri keampunan dan Allah akan beri kepanjangan umur, kepanjangan umur kaum tersebut. Jadi wallahu alam, semoga ada manfaat yang dapat kita ambil. Minggu hadapan kita masuk kepada kisah yang lebih menarik, bagaimana Nabi Nuh alaihi salam berdakwah dengan kaumnya. Allah cerita bagaimana Nabi Nuh mengeluh dengan Allah Subhanahu wa taala, bagaimana dia berdakwah kepada nabinya siang dan malam dalam keadaan terang-terangan sembunyi dan sembunyi-sembunyi. Tapi yang mengikuti dakwah Nabi sedikit sekali. Ada dalam ayat yang seterusnya. Mudah-mudahan kita berkesempatan untuk kita bahas, kita tadabbur ayat yang selanjutnya insya-Allah. Wallahu alam, yang baik tentang pada Allah Subhanahu wa taala, dan kurang saya mohon ampun dan maaf. Jadi aqul qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum, wallahu ghafurur rahim. Jadi kita cukupkan, kita tangguh dengan tasbih kifarah dan surat Al-Asr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa natubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.